Arhuba nae yawzaq arlawr ngae, heulof canr canr shaq-eu iqnan keuvni, aqmyanluf ni zawqjir yawlmr lmr maqya jawr ngaq zawq lafkhoer lawr. Tiq ghaq canr, tiq ghaq lar nar tiq ghaq canr, tiq ghaq lar nar tiq ghaq ir, haeq lawr. Zawqjir lafkhoer yawlmr lmr tiqjawr zaqmiq aqyawf naeq-aer maqya jawr-a. Heulof-aer garbar ngaeqkeuv nar ni aqmyanluf nuima ghawqshaq shaq nae ngoer yoer le nga jawr-aer maqsiq-aer, tsawrhaq lov lof-aer maeqbir-euq paeqtanq keuv heulof lof dzaeq le. Yawqha taef jawr ni heulof-aer gar noeqkeuv nar maeqbir dovle-eu aqjox-aer maqsiq. Tsawrhaq yanr maqhaw nya. Ghawqshaq shaq ghae lar kawr laer mae. Aerkhawf ni lawr, yawqhar yawqha ghaq bif bif-aer, pyurshuir pawqbaef-anr pyur maqsanr nga laer, nuima lafkhoer-aq, narkhanr shirni sanrmar ni ma. Aqjeq mirnae nar, aqcawq jav jeq ngar maqjav, ngar jav jeq aqcawq maqjav-awq jav taef-a lawr. Aqcawq pyurshuir jav-euq ni zaqmiq aqyawf maqshanr laer, ngar pyurshuir maqjav nga laer zaqmiq aqyawf khaer-aer guiqlanq huiqma laer, zaqmiq sanr aqyawf sanr laer, shaq-eu pawdzer-aq, ngar taef shaq maqnga-a lawr. Aqcawq shaq jawr taef-a. Aerkhawf ni ngaq lof maqshaq haw laer taef za aer paq-aer mae yawqghaq nav. Aerkhawf ni zaqmiq aqyawf taq pyurshuir gar luf maqza luf nga laer-aq, nuima lafkhoer-aq zaqmiq aqyawf aqduimaf-euq pyurshuir ghaq luf mae-aer lawr. Teumirnae noeqtmq jaeq-eu jav, ghaqbaq baq-a jav jav. Mawrdo ghaqbaq baq ngaejawr-aq, nuima ghaqbaq maqbaq ni, nuima ghaqbaq baq ngaejawr-aq, mawrdo ghaqbaq maqbaq ni lof-aer ghawrdeuv laf-anr nae, duidaeq khav tiq ghaq lof-aer ghawr yoeq laf-a jawr ma-a lawr, nuima ghaqbaq baq ni-a lawr. Aerkhawf ni aqcawq haw nga arlor, tsur oe deuv keuvni teughaq nawr-aq lof ka ni nga aernaeq mae. Hawr ni tiqpov nav ghaqbaq baq laer byaer doer ni nya yawqhar yawqha lawr sharnoeq nga-aer lawr. Aerkhawf ni heulof tiqjeq ircif ciq lof noeqtmq tmr yadaef mir-a. Aqmyanluf ni mrshar khaer-aer guiqlanq maqkeuv nga laer-aq, zaqmiq aqyawf guiqlanq keuv-anr nae, iqnan shaq nga laer aqkar ni shawr paeq maqya shaqdur laer, huqba maqshaq nae maqjawr-aer mae laer tsawrmawf-aq, aqkar tiqnav jeqle tanle taef-a laer, arhu tsawrmawf aer-awq ni ngar maeq-aer nya, tsawrmawf dawqdaq lawr maeq-aer nya beu aer-awq ni, heulof tsawrmawf dawqdaq aer lar nar aer caev-awq nya ma lawr. Aqma aqda kharbaf kharpiq lawr tanqtaeq laf-awr nae, ghawr taeq daq ngae tiqjawr, arpanq arbawr lawr dur nae, panqdov tiq bawr bawr nae yarsaq jeqle laer lof-aer aqkar ni shawr paeq, arpanq ir bawr baqdanae zaqmiq zaqyo jeqle taef-a laer lof noeqtmq laf-aer jawr mir-a lawr. Aryaq heu navnav poeq-eu aryaq lafkhoer gardanr maqtsoeq dawq mya maqngae ma de. Heumya nar aqma guiqlanq huiqma Miqyaer jaceuq jeq geuf-awr nae, sarkir kamq jeq nae iqbax pyaeq-eu yawqjeq nav-awq gar tiqkawv ir-anr geuf ma guiqlanq ma yawqghaq nar.